Azul, ansuf yis-wen u ansuf yis-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef temlilit n yiḍelli deg unnar n 10 ɣuct di Lezzayer Tamaneɣt, gar la JSK akked l'ES Ben Aknoun, isulin s umɛadal yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ad d-nawi surtout ɣef la réaction n usleɣmay n la JSK, Mass Joseph Zinnbauer, i d-yennan belli ur s-teɛǧib ara, yeɛni le résultat ur s-yeɛǧiben ara. Yenna-d, akka t-id-tettwalim dakini: Notre déception est immense, joueurs, staff, dirigeants et bien sûr le public. Ɣef le résultat-akini, yenna-d diɣenni Zinnbauer belli, amek i s-qqaren, zzyada lpinalti-nni yerrati Meḥyus, yerna diɣenni yiwen yiswi ur t-yeqbil ara l'arbitre, yenna-d tarbaɛt llant-as-id tlata ɣer rebɛa les occasions bac ad d-tawi des buts, ad d-tawi iswiyen, meɛna ur tessaweḍ ara. Yenna-d ilaq-aɣ lweqt bac akkenni ad nexdem les automatismes gar yimyuraren d ijdiden merra, ay seg d-wwḍen, llan wid yerratin même le stage i d-yellan di la Turquie. Donc, melmi d-kecmen ar la JSK, donc, d wakini. Donc, yenna-d dɣa ɣef le mercato, yewwi-d awal kan akka s lɛejlan, yenna-d nekkini iɛǧeb-iyi ayen i d-wwin yimḍebbren, yenna-d imḍebbren xedmen lxedma lɛali, yenna-d d acu kan, diɣenni, en plus, donc, le stage yerratin, amek i s-qqaren, kra n les joueurs i d-recrutin, l'absence diɣenni, llan wid yerratin, les internationaux, ur yeḥdiren ara stage-agi la Turquie, ata akka t-id-yenna dakini: Je suis satisfait du recrutement. Les dirigeants ont fait un travail remarquable. L'absence des internationaux au stage de Turquie ne nous a pas facilité la tâche. Iruḥ l'ES dinna, surtout. Ur ddiɣ s trumit. Voilà. Donc, voilà d acu i d-yenna usleɣmay Zinnbauer. Tura, bien sûr, la JSK attan deg umkan wis tesɛa di le classement général. Akka d-tettwalim dakini. Attan deg umkan wis tesɛa. D waki le classement officiel. Mbeɛd timliliyin i d-yellan iḍelli gar l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, ulac ar ulac, JSK yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat d Ben Aknoun. Les résultats nniḍen twalam-ten dihina. Donc le classement tura, à la tête du classement, akka d-tettwalim dakini, d Rwisat akked l'Olympique n Buxbu i llan di tqacuct tilɣuɣa, di tqacuct le classement tilɣuɣa, s setta tneqqiḍin, rebḥen snat temliliyin-nsen timezwura. Ma d l'USM Xancla, attan deg umkan wis tlata s rebɛa tneqqiḍin, tettabaɛ-d Mustɣanem s tlata tneqqiḍin, CRB tlata tneqqiḍin, CLC tlata tneqqiḍin, Lmuludya n Wehran tlata tneqqiḍin, Sṭif snat tneqqiḍin. Ma d la JSK attan deg umkan wis tesɛa s yiwet tneqqiḍt, nettat akked Lmuludya n Lezzayer akked l'USMA. Deg umkan wis 11, Ben Aknoun tesɛa snat tneqqiḍin, attan deg umkan wis 12, fehmeɣ amek i txemmem le classement. Lmuhim, ad nuɣal ɣur-s mbeɛd. Yeqleb le classement-inna, surfut-iyi. La prochaine journée d takini, akka tettwalim, ass n 4, 5 akked 6 septembre, la JSK ad d-terzu ɣur-s l'Olympique Buxbu, ar dakini, donc, voilà, d wakini d la prochaine journée ara d-yilin, donc ass n 4, 5 akked 6 septembre. Ḥaca ma yeḍra-d kra diɣenni, akken teẓram, ḍerrunt tiswiɛin kra iɣeblan, donc voilà, d waki kan, donc i wen-id-xeyyreɣ ass-akini, nniɣ-as ad d-nawi surtout la réaction akini n Zimbabwe. Di les réseaux sociaux, les fans, bien sûr, llan wid iɣaḍ lḥal ɣef le résultat-akini, nnan-ak belli la JSK tesɛa l'occasion vraiment bac ad d-terbeḥ, malheureusement terrati l'occasion. Llan wiyaḍ qqaren-ak xaṭi, melmi kan i d-wwḍen imyuraren-agi jdiden, ilaq-asen kra n lweqt, u diɣenni ilaq-asen lweqt i Zimbabwe bac akken ad d-issali tarbaɛt lɛali ar zdat. Iḍelli iban-aɣ-id nekkni belli tarbaɛt tetturar mliḥ. Melmi d-wwḍen les joueurs, wid i d-yekkan beggnen-d belli c'est des professionnels, tturaren mliḥ. Bien sûr, Meḥyus yerrati penalty, c'est dommage, mais malgré ça, yurar akken ilaq, ilaq ad ikemmel kan akken, ilaq ad idécourager u xlaṣ. U diɣenni, ilaq les fans ad supportin, ilaq ad t-ɛiwnen bac ad yettu la faille-agi, ula d netta ivuli, akken qqaren, yebɣa ad yexdem plaisir, ad d-yawi penalty-nni, malheureusement. Ncum-it, yeɛni, nekk wellah nekk ad cummeɣ uqbel ad itiri, nniɣ-as, imi s-yefka ddabex uḍar-nni, yefka-yas, amek i s-qqaren, Budbuz, yefka-yas bac ad itiri penalty, nniɣ-as ḥader kan ad tt-irati, xaṭer la pression teqwa. Akka, c'est le premier geste i ad d-yawi un but i la JSK, malheureusement, yerrati-t. Ça arrive, ça arrive à tout le monde, les grands joueurs, les petits joueurs, c'est tout à fait normal. D aya kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.